Okay, ndai kalango ndai ndai iPhone go ndai ye shinaka language pe kara ko kalaila pe mtunda na ngai yong mu tem ren yang na iPhone go Norway like a jeni jam o Norway go na ni jam jena ri Norway ko right to ade yang na iPhone go Norway ko right to re gosh don ndai message ni ngang mailing ni nga yek ra clock ni nga yang clock ki nga dai pe English de gra ko ching la pe mtun dan na ngai dai gra ko shang ching la ta nga yang ndai instilling ni nga no we ko ran dai instilling ni ndai English ko setting na re de ko shang dan to me bu de chi mi yu da yang ndai ko general nga English ko general nga re no we ko general nga i dai ngai một chẳng ấy bù được chỉ mi yêu tật yang ấy đại yang ko đại sproke ko region nga ko anh thấy sang rồi nó ko re English ko language and region nga re đại ko tiếp tật yang ấy anh thấy đại ko mai ching ai language mai ching la tho anh sai yang ko ye the iPhone sproke nga ko anh thấy sang tật yang ấy đại ko language ni cái lo mai ta na ko re mua ni Korea ni Spain ni Italian ni yang ai ko English ko ra ram jo the English pe la tan to me to the grammar ga nsa ko na fa de ngai no we ko English ko finish na dan nga ko finish nga ko de tip ta yang de ko ka lang bai dip ra na ko re enter the english nga ko change to English nga na English ko de ko tip ta yang shi ya nda ko ngai na server ko na shi ya nda ngai iPhone te computer te join da de shi language change to slash kring mi kan pru ma te ko re nda shi language change ngot na ya change to slash ko shi a chang san na setting the language nga in the English ko ya pa lung wa se ko re ya ngai pa nda pa ngai pa connect ko da yang yong mu them ren ya English ko ra mat na re tra na yi ni nga yang clock ra ma de na message ni nga messages ra ma da nda ko nda iPhone ko language pe gra ko language ngo ka pe gra ko ching la pe ma dun da na tutorial ra phang ka ta pe krum ga